tere tulemast siis kõigile SkyVault Community dubleerimise veebinarile. Täna on jälle selline mõnus õhtu, kus me saame arutada just dubleerimise teemadel. Ja mina siis koos teiega olen siin Heli Tennosaar, olen top ekspert ja aastast 2016 siis ka investor SkyVault Communities. Ja jagan siis teile infot dubleerimise kohta. SkyVault Communities saab siis olla partner ja saab siis info jagamise eest ka tasustatud. Ja täna mina siis lahti räägin need nüansid, kus mida leida, mida vaadata, millele tähelepanu pöörata ja kuidas siis toimetada siin SkyVault Communities. Et vaatame siis need sammud läbi, mis siis meile edu peaksid tagama, kui me oleme otsustanud siis ise ka infot edasi jagada ja selle eest sissetulekut siis saada. Et sellised 7 sammu meil on, et kõige esimene samm on eesmärkide paika panemine, et meil peaksid olema siis endal ka kindlad arusaamad, et kuhu me siin jõuda soovime. Et SkyVault Communities on siis meil olemas marketing plaan, ehk karjääri redel, mida mööda saab siis liikuda. Ja eesmärgid siis võiksid olla läbi arutatud teie mentoriga, kes teid siia sellesse süsteemi nagu kaasas partnerina. Ja eesmärgid võiksid siis paika olla pandud ajalises järjestuses, no vähemalt aastaks ma soovitan. Aga ma räägin selle võib-olla täpsemalt siin edasi lahti ka, et kuidas see välja peaks nägema. Nüüd teine asi on 100 inimese nimekiri, mis kindlasti on vajalik selleks, et meil oleks kontaktid, kellega tööd teha. Siis räägin aja planeerimisest, kohtumisele kutsumisest. Räägin, kuidas esitlusi võiks teha, et millised nad välja võiksid näha. Ja räägin siis ka vastuväidetest, et mis on sellised populaarsemad, mida siis esile tõsta või mida ette kõige rohkem nagu tuleb. Aga vaatame siis samm-sammult, et päris kõige esimene asi on hoopis tükkis laitmatu välimus. Et meie kui firma visiitkaart peame siis hoolitsema selle eest, et näeme kenad välja. Tore oleks kanda siis kohtumistel sellist kontori stiilis ütleme riietust ja hoolitseda võiks siis ka keha puhtuse eest, hinge õhu värskuse eest ja olen soovitanud ka ütleme selliste parfüümidega tagasihoidlikum olla, sest on nii mõnigi kohtumine läinud meil siin just parfüümi tõttu niimoodi kuidagi millegi pärast aia taha, et ei ole sobinud see liiga tugev parfüüm. Et sellised asju on ette tulnud, siis igaks juhuks hoiatan, et võiks siis pigem vähem meetodil kasutada seda parfüümi ja võib siis kasutada ka eeterlike õlisid, mis on sellised neutraalsemad. Aga hoolitsege siis jah enda välimuse eest, sest teid vaadates hinnatakse kohe ka firmat. Nii et püüdke siis olla korrektse välimusega, et meestel siis tore kui pintsakud saate kanda, lips ei pea kindlasti olema. Ja naistel siis kas kena kleit või kostüüm või kampsun, bluus, midagi sellist viisakat. Nii, aga nüüd eesmärkide juurde. Et süsteem võiks olla meil smart süsteem, mille järgi me neid paika saame panna. See on selline hea süsteem, tõlkes ongi ta nutikas. Ja ma seletan kohe need tähed lahti ka, mis millegi all peidus on ja selle järgi võiks siis hakata üles ehitama oma eesmärke. Et S-täht tähendab siis selget, konkreetset, et mõtlete läbi, kellega te hakkate koostööd tegema, kes võiksid teie meeskonna liikmed olla, millal te alustate, kuidas te alustate, millised on teil täpsed sellised konkreetsed sammud, mida te teete. Et selliseid eesmärke just alguses võiksite paika pannagi koos oma mentoriga. Tema on siin süsteemis kauem olnud kindlasti ja oskab teile hästi nõu anda, nii et kasutage siis oma ülaliini abi nii öelda. Nüüd järgmine täht on M ehk mõõdetav.
siis nii nagu ma ütlesin, meil on siin olemas karjääriredel ja seal on erinevad sammud. Algab siis väiksematest, kergematest sammudest pihta, kuni siis staatuseni Sky Expert, kui tiimis on päris palju liikmeid juba. Aga selline esimene staatus on liidri staatus. Seda kõike saate te näha, kui te avate endale kabineti, tulete partneriks, siis partnerluse all ongi olemas marketingplaan ja seal on kõik sammult ilusasti ära näidatud puust ja punaseks, et saate sellega seal kenasti tutvuda. Aga selline esimene arvestatav sihtmärk võiks siis olla liidri staatus, mis tähendab seda, et te olete ise teinud investeeringu $200 ulatuses. Teil on vähemalt 3 inimest teinud investeeringu $200 ulatuses ja kogu esimese liini investeeringute maht peab olema siis $2000, et siin käib arvestus dollarites. See on selline esimene mõõdetav samm ja selle võiks siis paika panna, arutada läbi oma mentoriga, et mis on teie selline tempo, kuidas te liikuda saaksite. Et järgmine samm on siis juba järgmine aste sellel karjääriredelil. Nüüd A-täht tähendab seda, et see kõik, mida te teete, peaks teie jaoks olema atraktiivne ja aktuaalne ja ka siis saavutatav. Ehk siis atraktiivsuses just teie jaoks nagu, mis teid kõnetab. Mis on see miks? Miks te soovite seda infot jagama hakata? Et see ongi rohkem teie jaoks, et kas see on siis see, et te tahategi maailmale tutvustada võt seda transporti, mis mul siin seljadega näha on, kuna ta on ökoloogiliselt puhas transport, et parandada siis maailma sellist ökoloogilist jalajälge või on see teil tõesti puhtalt finantsiline, kuna siin on tegu siis aktsiatega ja võimalik on saada siis dividende, et pöörata siis just selle enda nagu selliseks eesmärgiliseks, ütleme selline aktuaalne, teie jaoks atraktiivne on see, et tulevikus saada siis dividende, ehk siis kindlustada enda nii-öelda pensionipõlve. Et mis on siis see teie miks? Et siin all mõelge siis see läbi. Nüüd R-täht võiks ollagi siis reaalselt saavutatav, ehk siis need sammud, mis te paika panete koos oma mentoriga, võiksid olla teil läbi mõeldud nii, et nad on ikkagi ka teostatavad. Et siin karjääriredelil viimane pulk, kuhu jõuda, on siis jah, Sky Expert, enne seda on Top Expert. Et neid saavutada kohe siin paari nädala jooksul on suhteliselt selline võimatu, et kindlasti oleks vaja siis paika panna enda jaoks nagu loogiline saavutuste järjekord. Et ei oleks nagu sellist üle jõu käivat eesmärki ja et need eesmärgid oleksid sellised ajaliselt mõistlikud. Nüüd viimane täht, tõhtäht tähendab seda, et teil olekski täpsustatud ajakava, et te saaksite ajaliselt paika panna, et millise kiirusega te siis liigute oma eesmärkide poole. Et kas see on siis kuu faasidena, et iga kuu on midagi saavutatud või veel kiiremini, et see on siis täpselt nii, kuidas teile endale jõukohane on. Jälle soovitan oma mentoriga läbi arutada ja paika siis panna. Nii, kui nüüd eesmärgid on paika pandud, siis peaks hakkamagi aega planeerima. Ja kuidas me siis aega planeerima hakkame? Jälle võiks alguses teha koos mentoriga sellised esimesed sammud, kus on igapäevased tegevused kirja pandud, nädalaplaan tehtud ja siis mõelda juba, et mis võiks olla kuu aja pärast, poole aasta pärast, aasta pärast ja miks mitte siis juba 5 ja ka 10 aasta pärast. Et need suuremad pikema aja eesmärgid ongi siis nagu natukene võib-olla utoopilised teie jaoks esialgu, aga võiksid olla siis suurelt planeeritud, suured unistused.
ja kasutada võib selleks siis mappi, mis on dubleerimise mapp. Olen ikka soovitanud endale soetada, et täitsa olemas eesti keeles ilusasti tehtud. Ja siin sees on kõik sellised head nipid, soovitused ka veel lisaks, et küsige neid mappe meie käest, et minul on olemas, Mihkel Liivakandil on olemas, Eve ja Raivo Stenmanil on olemas ja siia saab kohe kirja panna, ära kirjutada oma eesmärgid ilusasti lahti, et läbi arutada koos mentoriga, et kuidas nad võiksid olla välja näha ja saab siis kenasti kirja panna. Loomulikult võib oma eesmärkide planeerimisel kasutada kalendermärkmiku või siis ka Google kalendrit, aga siin selles samas mapis on sees selline mõnus tabel ja see tabel on hästi, hästi hea, ta on nagu visuaalselt hästi ülevaatlik nädala plaan kella ajaliselt ja all sellise riba peal, kus on tegevuste nimekiri, on kuni 12 tegevust võimalik kirja panna. Et see on selline väga mõnus nädala plaan, kuhu saab sisse kirjutada täpselt, mida te teete. Et näiteks number ühe alla kirjutate webinarile kutsumine ja näiteks kella 10 peale esmaspäeval panete kirja inimese nime, keda te kutsuda tahate ja sinna taha kirjutate number ühe. Siis te teate, millist tegevust teha vaja on. Ja see tabel on selline hästi hea kohe silma all ja kui nädal nüüd lõpeb, noh, enamasti ikkagi tehakse reedeni seda tööd, et nädala vahetusel paar päeva võiks olla puhkepäevad, aga loomulikult on selliseid, kellel on kohe ei malda oodata ja tahavad ka laupäeval pühapäeval toimetada. Siis nemad saavad siis ka laupäeva pühapäeva täita muidugi, aga teadlased soovitavad selliseid kokkuvõtteid teha siiski reede õhtul, et siis on nagu selline nädal möödas, saab üle vaadata, mis siin tabelis kirjas oli, mis tehtud sai, mis tegemata jäi ja teha siis uue nädala plaani reedel valmis, et laupäeval pühapäeval siis puhata. Ja esmaspäeval juba võtta plaan ette ja vaadata, mis tegevused teha on vaja hommikust peale. Et kes siin töötavad osalise tööajaga nii-öelda Skyvolt Communities, siis väga hea on just planeerida selliseid õhtuseid aegasid endale sellesse tabelisse. Nii et kasutage võimalust ja hankige endale see dubleerimise mapp. Nüüd samm edasi, kui see eesmärkide rida on kõik ilusasti meil kirja pandud, siis vaatame, kuidas kontaktide nimekirja teha. Et teil on kindlasti tuttavaid ja tuttavate tuttavaid ja lähemaid ja kaugemaid sõpru sugulasi. Et kirja võikski siis panna oma kontaktid sellise põhimõtte järgi, et esmalt kõik need, kes kohe pähe tulevad kirja panna, siis võtta appi endale mobiiltelefon, sotsiaalmeedia, panna kirja kõik need, kes sealt kaudu tulevad ja kõik uued, täiesti uued inimesed teie elus ongi siis see kolmanda ringi kontaktid, et kohtate võib-olla näiteks poejärjekorras kedagi hakkate juttu rääkima, saate tuttavaks, kindlasti küsige kontakti ja võimalik, et saab sellest uuest inimesest teie väga tugev partner. Nii et kirja need nimed pange, seda kutsutakse 100 nimekirjaks, 100 listiks, et hea on, kui seal 100 nime on kirjas, aga alati võib sinna kõvasti rohkem kirja panna, nii et kui teil on seal 200 või 300 inimest kirjas, siis see on ainult suurepärane. Nüüd, mis me nende inimestega siis tegema hakkame, et me kutsume neid siia süsteemi, me kutsume neid esmalt kuulema webinare. Et meil on 2 korda kuus, meil on tehnoloogiatutvustus uued uudised, 2 korda kuus tavaliselt teisipäeviti eesti keeles kell 7 õhtul ja meil on ka inglise keeles kolmapäeviti kell 7 õhtul teeb neid Mihkel Liivakant ja nad on ilusasti webinaride ajakavas alati seal kabinetis üleval, nii et leiate kenasti ülesse ka.
Ja 2 korda kuus on meil ka dubleerimise veebinar, kus mina räägingi siis seda süsteemi lahti, et millele tähelepanu pöörata ja kuidas mingeid samme siis teha ja kuidas planeerida oma tegevust. Nüüd, kui te kutsute veebinarile, siis kindlasti osalege ise ka, siis te näete, kes teie inimestest seal veebinaril oli. Ja kui on veebinar läbi, siis järgneb järeltöö. Ehk siis kindlasti oleks vaja nende inimestega ühendust võtta, küsida, kuidas neile veebinar meeldis, kas nad soovivad lisainfot, sest päris tihti küsiti minu käest varasemalt, nüüd juba vähem, tehnoloogia kohta ja siis ma kasutasin vot sellist raamatukest, ma ei tea, kas siit on hästi näha, 100 küsimust ja 100 vastust, mis on eesti keelde kenasti tõlgitud. Need on küsimused, populaarsemad küsimused, mida Anatoli Junitski käest on küsitud. Ja siin on sees nii jooniseid kui kõike seda, mida enamasti tehnoloogilise poole pealt küsitakse ja igasuguseid numbreid ja asju. Ja et kas ei saa takistuseks ja nii edasi. Et väga hea võimalus anda inimesele tutvumiseks, nii et neid saab ka täiesti tasuta. Minu Mihkel Liivakandi ja Eve ja Raivo Stenmani käest, nii et küsige meie käest seda 100 küsimust ja 100 vastust. Nüüd samm 4 oleks nende inimestega, kui info on jagatud, huvi on olemas, kaasata nad süsteemi ja toetada neid igati pidi. Et aidata avada neile kabinet, mis on täiesti tasuta. Ja kui inimene soovib infot edasi jagada, siis näidata talle partnerluse pool, lahti aidata tal teha partnerlusleping ja kindlasti kutsuda ta ka kuulama veebinare, uudiseid ja ka dubleerimise veebinari korraks vaatama tulla, et oleks pilt selge, kuidas, millise nagu kava järgi nagu liikuda siin Skyworld Communities. Nüüd kohtumistele kutsumised on alati sellised, millele tasub tähelepanu pöörata. Tehke endale kindlaks, mis eesmärk teil on, et kas te kutsute veebinarile või te kutsute otsekohtumisele, et millest te rääkida soovite. Pange endale paberi peale jutt kirja, sest kas või märksõnadena see aitab teil siis keskenduda ja mitte järge ära kaotada. Aga enne kui te helistama hakkate, siis püüdke luua endale meeleolu, et teil oleks selline mõnus, hea, selline vibe, nagu öeldakse, või selline hea tunne, sest kui te paha tujuga räägite infot edasi, siis see kandub kuidagi nagu läbi hääle kõla teisele osapoolele ja võib juhtuda, et tehing jääbki nagu katki, et ei tulegi partnerit või ei tule investorit teile, sellepärast, et teil oli endal tuju nagu mitte kõige parem. Nii et looge meeleolu kas muusikaga, mõne naljalooga või tehke mõni tantsusamm, ühesõnaga tehke endale selline hea tuju ja võtke ette tekst, märgistage teemalõigud ära, millest kindlasti rääkida tahate, et siis ei kao järg käest ära. Nüüd kõne ajal proovige siis olla selline naeratav, sest naeratus kostab teisele poole välja. Rääkige entusiastlikult ja püüdke mitte maha lugeda, sest et muidu on see kõik, mis te teete või loete, nagu natukene selline monotoonne ja robotlik. Et pigem vaadake neid märksõnu siis sealt paperi pealt. Ja kui te räägite, proovige rääkida hästi rahuliku tempoga, et inimesed saaksid siis jälgida ka, et ärge siis väga niimoodi vuristage. Ja kindlasti, kui keegi küsib vahele midagi, siis lubage oma potentsiaalsetel uutel partneritel sõna sekka öelda, et laske ka neil rääkida. Halvim, mis võib juhtuda, teile öeldakse ei, tänan ei soovi, võidakse ka teine kord natuke hullemini vastata, aga siin ma olen alati öelnud, et suhtuge sellesse asjasse pigem niimoodi, et helistasite valel hetkel, tabasite inimest mingil sellisel momentil, kus tal ei olnud aega teie infoga üldse tegeleda ja sellesse süveneda.
ja väga võimalik , et järgmine kord laabuvad asjad hoopis teistmoodi . mina alati , kui kõnet alustan , küsin , kas inimesel on aega rääkida mõni sekund ja kui ta ütleb siis , et tal ei , et tänan ei , kui ma olen tutvustanud , mida ma pakun , siis ma küsin , et kas ma võiksin helistada mõnel muul ajal , kui teil on sobilikum aeg . siis päris tihti inimesed ütlevad , et jah , et helista mulle näiteks homme kell 4 . et ma saan selle kellaaja , et kuna ma võin uuesti helistada ja siis on mul juba kergem nagu öelda , et mina olen see , kes teile eile helistas ja et räägime Skyvolt Community teemadel . ja ma teen seda kindlasti alati üsna lühidalt . pigem ma kutsun nad kuulama veebinari ja kindlasti ma tuletan neile enne veebinari algust meelde ka , et veebinar on algamas , ehk siis saadan neile sõnumi . kui teie kõne viisakalt lõpetate , siis näitab see teie nii-öelda intelligentsi taset , et ei pea samaga vastama , kui keegi nagu halvasti ütles või kui teile öeldakse , et ei ole aega , siis samamoodi tänate ja soovite toredat päeva . et see annab teile võimaluse järgmisel korral kuidagi paremini kontakti saada , et seda ma räägin täitsa oma kogemusest . nüüd harjutage oma kõnet ja et kõige parem on seda teha koos mõne sõbraga või mõne pereliikmega , sest et siis saab nalja ka . et inimesed , kes teil siin harjutamispartnerid on , kindlasti tahavad teile mõne vimka visata ja mõne ägeda küsimuse küsida ja see annab ainult nagu head sellist võimalust harjutada , et teinekord küsivad ka kliendid väga huvitavaid küsimusi ja siis te võite kohe kindlad olla , et te saate hakkama selle vastuse leidmisega . ja ikkagi halvim , mis on , teile öeldakse ei , aga need ei-d teevad ainult tugevamaks ja annavad pigem sellist tahtmist veel kord proovida , et suhtuge sellesse jah , pigem nii , et see pole midagi hullu , et proovin veel ja proovin uute inimestega . kindlasti ja nii nagu ma ütlesin , vestluse ajal kuulake , et vestluskaaslane tahab ka midagi kindlasti öelda , tahab ka mõne küsimuse küsida ja kui te midagi räägite või vastate , siis pange seda entusiasmi ja optimismi oma häälde , sest kui te saate anda edasi selle noh , kuidagi selle vaimustuse , mis teil on Skyvolt Community infot jagades , siis inimesed lähevad sellega kaasa ja tunnevad samamoodi , et see on midagi ägedat , millesse tasuks nagu panustada . et kindlasti soovitan . nii et kokkuvõtvalt võiks kõne välja näha nii , et pöördute õige inimese poole teie jaoks , valite oma listist välja inimese , kes on , keda te teate , et ta on viisakas , kuulab teid ära , ei viska toru hargile , ei ütle ei , sest et see on teie esimene kogemus , et valige endale selline sümpaatne inimene välja . kindlasti küsige , kas on aega rääkida , tutvustage ennast , kui olete võõram inimene , siis võite lühidalt sellist paarkümmend sekundit enda kohta mõned laused öelda . ja võite siis ka mõne sellise noh , tänapäevase nalja visata , et natuke jääd murda . andke lühidalt teada , miks te helistate ja alustage nagu vestlust , sellist dialoogi . proovige ka küsimusi küsida , et jõuaksite siis enda soovitud eesmärgini , et on see siis veebinarile kutsumine või on see siis esitlusele kutsumine , päris otse esitlusele . alati olge selline avatud , et ärge nagu suruge kellelegi midagi otseselt peale , et jätke selline vaba mulje , et inimene võib alati keelduda , ei öelda , et sellest ei ole midagi . sest et ega keegi ei taha , et midagi peale surutakse , et pigem inimesed tahavad ise otsustada ja kui te sellist vabat mõnusat vestlust peate ja ise entusiastlikult infot jagate , siis võite kindlad olla küll , et inimest huvitab see , millest te räägite .
ja kindlasti püüdke siis jõuda kohtumiseni, et oleks mingisugune kokkulepe sõlmitud. Nüüd, kui te olete juba kohtumise läbi viinud, et siis hästi tihti jääb poolikuks tehingu sõlmimine just selle lõpu osa pärast. Et siin võib olla mõned näited teile, et kuidas seda teha. Et võiks siis küsida alati lõpus, et inimese käest, et mis inimesele selle projekti juures meeldis, mis tema tähelepanu tõmbas, kas on veel midagi, millest ta kuulda võib-olla tahaks, kas midagi jäi selgusetuks. Et kindlasti jagage nagu sedasi infot juurde, kui inimene küsib. Ja üks hea võimalus teada saada, et kui palju inimene üldse huvitatud on, on teha sellist 10-punkti skaala mängu, et küsida, et kuidas see info teile meeldis, mis ma jagasin, kui ma paneksin teile 1-10 skaala, et kas see kõnetas teid väga-väga, siis on 10, kui see üldse ei kõnetanud, siis on 1 või 0. Et ise valige siis välja see, et milline see teile siis sobiks. Kui me räägime nüüd partnerluse poolest, siis võiks küsida inimese käest, et mis on see summa, mis ta kuus lisa sissetulekut saada soovib. Et siis on teil nagu endal ka nagu silme ees siht, et kuhu jõuda võiks. Ja kindlasti uurige inimese käest, et kui palju ta nõus on aega panustama, et sellist sissetulekut endale saada, mille ta välja käis. Et hoidke need numbrid esialgu madalamal, et ei oleks väga kõrgel. Et alguses on alati summad väiksemad, sest et tuleb infoga ennast kurssi viia ja sisse elada ja infot tasapisi jagama hakata ja ise aru saada, kuidas süsteem töötab. Et seda räägin nagu oma kogemusest, et alguses tulevad nagu väiksemad sammud ja ühel hetkel hakkab tulema siis suurem sissetulek, kui teie võrk läheb nii öelda, teie meeskond läheb suuremaks, siis hakkavad ka suuremad sissetulekud tulema. Skyvolt Community on väga helde firma, ta maksab 15% investeeringutelt tagasi esimesel liinil ja päris head protsenti ka järgmistelt liinidelt. Sellega saate ise ennast kurssi viia partnerluse all kabinetis, registreerige omale kabinet kindlasti, tehke partnerlusleping, minge vaatama marketingplaani, seal on kõik ilusasti lahti seletatud, kuidas protsente makstakse. Nüüd kui inimene ütleb, et no ta ju ei tunne seda süsteemi, ta ei tea, et tal läheb ilmselt väga palju aega, siis pakkuge talle välja, et te olete nõus teda aitama, sest et siis tekib inimesel, kes teile partneriks tuleb, kindlustunne. Ja küsige, et kui teie ka olete alati tema jaoks olemas, et kui palju aega ta on nõus siis panustama. Ja võib-olla natuke provotseerige teda, et kui mina olen nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised pool aastat, et saada seda sissetulekut, mida sina soovid, et ma aitan sind, et kas siis sina ka oled koos minuga nõus seda aega panustama. Ja ma olen tavaliselt saanud vastuseks, et absoluutselt, et kui sina mind aitad, siis sina juba oled asjaga kursis ja kindlasti olen ma nõus koos sinuga oma aega panustama. Nii et selline tugi enda poolt välja pakkuda on igati alati tark. Ja siis sellised traditsioonilised küsimused, et kuidas me siis koostööd alustame, et kas teeme isikliku kabineti ära, registreerime teid nii-öelda kliendiks ja teeme ära ka partnerlusleppe, et pakkuge alati seda partnerluse poolt ka. Nüüd, kui on tegu siis investoritega, siis selleks, et saada positiivset tulemust ise enda jaoks, küsige selliseid küsimusi, mis panevad mõtlema selles suunas, et ma ikkagi valin selle paketi. Et küsimus A näiteks ongi selline, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või ühekordses investeeringus. Siin on meil võimalik võtta siis järelmaksuna oma pakett või siis korraga välja maksta. Et
kui te niimoodi pakute inimesele, siis ta hakkab mõtlema, et kumma variandi ta võtab. Ja kui on tegu siis sellega, et inimene on nõus ka partneriks tulema, et siis võib teha partnerusleppe enne või siis pärast paketi valimist. Aga küsige ka see küsimus alati ära, kas inimene soovib partneriks tulla. Nüüd vastu väited, mis on sellised traditsioonilisemad, kui öeldakse, et see on minu jaoks liiga kallis, siis mina ütlen, et jaa, absoluutselt, kõik asjad lähevad kalliks ja kallimaks, aga meil siin Skyvolt Communities algavad paketid $50, mis on täiesti normaalne ja taskukohane igale inimesele, et neid saab võtta järelmaksuga ja näitan ära ka veel selle partnerluse poole siin, et kui jagate informatsiooni, siis on võimalik saada töötasu, boonuseid ja kasutada neid boonuseid siis oma paketi eest maksmisel või siis välja võtta enda pangakontole. Täpselt sama, kui öeldakse, et mul pole nii palju raha, et investeerida, jälle näitan ära partnerluse poole, siin on võimalik saada boonuseid, siin ei ole nii, et te peate ise olema kuskile juba midagi panustanud, sugugi mitte, siin on iga investor, kelle te firmasse toote, tema investeeringu pealt makstakse teile töötasuna tagasi 15%, kui te olete esimesel liinilda toonud ja seda raha saate kasutada enda paketi eest tasumisel. Nüüd, kui inimene soovib läbi arutada oma abikaasaga või sõbra kolleegiga, antke talle see võimalus, lepige uus aeg kokku ja rääkige uuesti abikaasale ka lahti, et kindlasti on see täiesti aktsepteeritud, et tahetakse arutada. Nüüd viimane vastuväide, et see on püramiidskeem, see on väga tore alati mul, kui keegi seda ütleb, siis mul kohe niimoodi rõõm hüppab hinges, kuidas ma saan seletada lahti, et miks Skyvolt Community pole siis püramiidskeem. Et püramiidskeemides on ainult investeeringud, raha pannakse sisse ja raha võetakse välja, ei ole tooteid ega teenuseid. Skyvolt Communities on olemas tooted, ma olen ise sõitnud selle junibussiga, mis siin kõige all on näha täitsa kõrgel üleval ja siin on siis kaubavedu olemas, tulevikus ka reisijate vedu ja on olemas siis junibussid, unikontid, suured konteinerid, merekonteinerid, mida saab vedada. Ehk siis nii tooted kui teenused on olemas ja see on täiesti traditsiooniline firma, kes pakub oma tooteid teenuseid. Nii et tegu pole siis püramiidskeemiga ja niimoodi on hästi lihtne lahti seletada. Nüüd esitlused. Kuidas teha esitlusi? Mina kasutan kahte varianti. On lühiesitlus, selleks ma kasutan sellist brosüüri, mis on värviliste piltidega. Siin on kõik tehnoloogiline pool ka, et saan näidatagi seda ratasmootorit. Ma ei tea, kas siit on näha. Ja sellist ratasmootorit. Et kuidas ta välja näeb ja anda sellise ülevaate, et mis siis Skyvolt Community endast kujutab, mis on meie plaanid, näidata ära visioon, saab näidata kabinetides ka uudiseid, et kindlasti esimene asi, mida ma soovitan esitluste tegemise ajal, leppida inimesega kokku, et te avate talle kabineti, mis on täiesti tasuta ja ta saab ise minna vaadata neid pakette, ta saab ise minna vaadata uudiseid, need on ajalises järjestuses, värskemad on viimaselt, kohe esimesena tähendab ja loetavad ja ta saab ise ka tutvuda selle infoga. Aga esitlusi on siis võimalik teha ja selle brosüüriga lühiesitlust 15 minutit ja partnerluse all kabinetides on olemas slaidid, ka eestikeelsed tekstid juures, et mida rääkida ja saab teha siis endale PowerPointi, ehk siis pikema esitluse koos slaididega. Nii et soovitan teha esitlusi, otse esitlusi koos mentoriga alguses, sellised 5 tükki vast umbes, et 2 esitlust teeb mentor, teie kuulate, vaatate, 3. teete pool ja pool,
valite omale meelepärased osad, mis juba tunduvad sellised, kus te oskate rääkida. Ja kaks viimast esitlust teete täiesti iseseisvalt, aga mentor on juures ja annab tagasi sidet sellist positiivset, et kus läks väga hästi ja kus saab paremini teha. Nii et selline võiks siis see esituste ettevalmistamine välja näha. Nüüd, kui on tegu siis kliendile info jagamisega, siis alati näidake ära, miks see projekt on arukas ja oluline. Et kuna ta on ökoloogiliselt puhas transportiliik teisel tasandil, siis praegu on meil väga-väga vaja juba liikuda õhku üles, sest maa alla enam ei mahu, maa peale enam ei mahu. Ja see on ainuke viis. Jääbad puutumata looduses, nii metsad, jõed, järved, ei pea midagi ära lõhkuma ja ehitus on ka kiire ja oluliselt väiksemate kuludega. Ja kõik see, rääkige siis lahti kindlasti oma kliendile. Rääkige ka seda, et meie projekt on väga usaldusväärne, meiega koostööd teevad pangad, meil tuleb ise ennast identifitseerida, seda kutsutakse verifitseerimiseks, et tegu on siis aktsiatega. Kindlasti küsige kliendi käest, et mis on tema soovid, mida tema näeb, kas talle meeldib innovaatilisus, kas talle meeldib ökoloogilisus, kas talle meeldib see, et ta saab finansilist tuge hiljem dividendide näol, et mis on tema jaoks oluline. Näidake paketid ära, tooge paketide eelised välja populaarsemad, näidake ka kallimad ära, näidake kõige odavamad. Et populaarsuselt siis ja 1000 ja 2000 dollarit on sellised kõige populaarsemad, sest nende eest saab siin osakuid ka normaalselt. Ja arenguetappe näidake, need on kõik kabinetis kirjas. Ilusasti meil on 15 arenguetappi, et näidake ära, et me oleme üsna lõpusirgel juba. Ja aidake siis inimesel kabinet avada, et see on ka väga oluline. Nüüd võiksid olla olemas teil mingisugused reklaammaterjalid. Väga soovitan seda brosüüri, et tõesti see on hea, saab tasuta meie käest. Tulge küsige, et väga soovitan 100 küsimust, 100 vastust, et see oleks olemas. Hea on anda lugeda. Inimestele ei pea te ise kõike pähe õppima, et saavad inimesed ise vaadata, tutvuda. Saab tellida visiitkaarte, on olemas pastakaid. Et midagi võiks teil olla Skyvolt Community logoga olemas, et see näitab jälle ka sellist usaldusväärsust firma poolt, et on olemas midagi reklaammaterjalidele, et on panustatud ka, et annab siis inimesele natukene sellist visuaalset tuge või kindlust. Ja kui te lubate inimesele midagi saata või midagi tema jaoks teha, infot jagada, siis kindlasti tehke, peale webinari suhelge, sest hästi oluline ongi kiire järel suhtlus. Statistiliselt on antud, et kui te suhtlete päev pärast webinari, veel parem kui mõni tund pärast webinari, siis tõenäosus, et inimene mäletab seda infot, mis ta kuulis, on 70% ja tõenäosus, et ta saab aru, mida te talle jagate, on ka oluliselt suurem. Ütleme niimoodi, et kui see suhtlus toimub nädala pärast, siis tavavirvar igapäeva elu on juba viinud päris palju teadmist sellest infost minema, mida ta kuulis ja tõenäosus on, et ta tuleb teile partneriks ainult 7%. Et minu soovitus on, et ärge laske klientidel maha jahtuda. Ja selline hea võimalus on hoida ennast kursis uudiste ja tehnoloogiaga 2 korda 6, et 9. augustil kell 7 õhtul on meil järgmine eestikeelne webinar ja dubleerimise koolitus on meil 25. augustil kell 7 õhtul. Nii et kindlasti tulge kuulama, vaatama meid. Mina täna soovin teile kõike head. Olge siis mõnusad. Praegu on siin jälle ilusad soojad ilmad tulemas, jagage informatsiooni, jagage kõikidele inimestele informatsiooni ja ärge kartke siis rääkida sellisest firmast nagu Skyvolt Community ja sellest tehnoloogiast, mida nad pakuvad, sest see on tuleviku tehnoloogia ja ma usun, et enamus inimesi tahaksid sellest kuulda.
Mina tänan teid kuulamast ja soovin teile kõike kaunist. Kohtumiseni 25. augustil.